Assalamu alaikum. Toi goto hailla 13 tarikká añárar muhtaram komandar Ustad Háled sáb ekkán bidiyó rehá diyé, céppadi feçáiye diyé, onorá saiyóre táikko dé dekíle fottí zone bidiyó gánore cíyar goríba. Ar bidiyó yían saiyóre bicí, beca bicí kúci laiggé, onoráttuno kúci lagibó, zodi onorá Ruáingga ódde ói tákile, Ruáinggar fuain ódde ói tákile. Toi bidiyó gán saiyóre ekkán bicí furana hotáre monot foijjé, ziyán añárar amire muhtaram jenab Abu Ammar Jununi sábe hoilde hotá. Añárar amire dham mariyóre hoil, "Ó Ruáingga koum ókkol, mor Ruáingga zati, mehénnot hoóde yían honó hálotor mazé zaya noó. Mehénnot goródde tákile Allah subhanahu wa taala dinne din gúraiyóre mehénnotor bodola yían onor muúntu aniyóre deháibo." Te ze Arkanor zobinor mazé torhari kuçi baade búta doo táke de yíanoré lukai raká foittó. E Arkanor zobinor mazé ze añárar amire muhtaram jenab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbar kurbanir zoriya, íbar mehénnotor zoriya, e Arkanor zobinor mazé ze cót cót báiyain Ruáinggar inifom gat di, Ruáingga zubanor mazé cót cót báiyain de átiyar átot loi, átiyar hañdot loiyóre, onorálla bidiyó di feçáiye hádiya céppá. Ínoré hoódiri mehénnotor bodola. Ínoré hoódiri kamiyabi. Ínoré hoódiri Ruáingga zatir kamiyabi. Yíanore báiyain Ruáingga zati muúntu Arkanor zobinot zaiyóre Islami bordaré kayem gorí, cánti ar azadi ar cántire firai aniyóre Arkanor zobinot zaiyóre wafes Arkanoré Ruáinggar oton banaibó de yíanor ekkán rasta Allah subhanahu wa taala onoráre saibólla buli mouka gorí diyé dé. Toi mor Ruáingga zati, mor baf báiyain, onorá fottí zonoré añí hotá gán hoiyúm. Bicí bosór agettú loi diyóre añárar amir Abu Ammare ze rasta gánore basi loiyé, aijja añí done fottí uggúa Ruáingga zati miliyóre rasta yíanore basi loi. Rasta yíanor mazé kamiyabi Allah subhanahu wa taala ye raikké mor báiyain. Rasta yíanor mazé zodi Allah subhanahu wa taala Ruáingga zatir azadire no rakító, aziya dinor mazé aiyóre eilla kabel kabel bidiyó ókkol añárar muúntu no deháito. Etolla hoódde mor báiyain, tuñí zeibá ó, tuñí zodi sóiyi, tuáñre naki zodi Arkanor zobinor mazé háitto hoódde ói tákile, añára fottí zone rasta ibáre basi loi, ze rastar mazé Ruáingga koumor cánti ar kamiyabi azadire Allah subhanahu wa taala ye raikké. Yáttu aró kamiyabi ki asé mor báiyain? Ze Arkanor zobinottú lak lak Ruáingga neeli aigiyói, e Arkanor zobinor mazé ze añárar amire muhtaramor kurbanir zoriya cót cót báiyain, házar házar báiyain átiyar loi loiyóre Arkanor zobinor mazé juddó jihad ókkol gorér. Eilla Ustad Hálede aró onorár muúntu aiyóre hoiyé dé fúinno. Ó mor Ruáingga baf báiyain, onorá fúni loiyó. Ó mor Mog zati ókkol, ziín Arkanor zobinor mazé Mog zati ókkol asé, onorá fúni loiyó. Arkanor zobinottú Mog mora bac uçér, Arkanor zobinottú foñsa bac uçér, aró muúntu zaiyóre eilla Arkanor zobin hoóde yíanoré tuáñra Mogore sita hóla banaiyum, incáallah. Toi bidiyó lastottú ki hoiyé dé hotá gán añára fúni sai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Jununi. Rohingya koum. Rohingya koum. Rohingya koum. Jan di. Rohingya koumor azadi. Incáallah loiyóre zaiyum.